Bayel te ach'ix keremetik te ya smil sbaik yu'un te ma xk'ot ta pasel te bin ya sk'an yo'tanike. K'alal ma ba ya jmalibetik te sk'uxul yo'tan te Diose, tey a te xk'ax jwokoltike. K'alal ay bin ya jk'antik, ay bin ya jmulantik, pero ma ba ya xk'ot ta pasel te bin ya jk'antike. Ja' yu'un te ya x-ok'otike. Ja' ya jmel ko'tantik yu'un abi. Te ja'uk ya jmaliytik te sk'anojel yo'tan te Diose, te voluntad yu'un te Diose. Lek stukel te voluntad yu'un Diose. Wen t'ujbil. Y bin nax yutsil. K'ax tsam te sk'uxul yo'tan te Diose. K'ax lek te sk'uxul yo'tan te Diose, te voluntad yu'un Diose. Ja' yu'un ini bayel te ach'ix keremetike, ya ka'iy te ay swokolik ta ok'el. Hasta ya smil sbaik yu'un teme ma ba k'ot ta pasel te bin ya sk'an yo'tanike. Bin yu'un jich a me ine, hermanos y amigos, ja' yu'un te ma ba ya jmaliytik te sk'anojel yo'tan te Dios stukele, ja' ya jk'an ya jpastik te ku'untike. Ya jnoptik yu'un te ach'ix keremetik te ma to ba nujpunemike. Ya smulan jun ach'ix o te ach'ix ya smulan jun kerem. Ya sk'an ya xnujpun sok, pero bayel vuelta te kereme o te ach'ixe ma sk'an. O ixta nax ay. Ja' yu'un k'alal ya sna' te jiche ya yal te kereme: ma ja'ukat te chopolone, jo'on te chopolone, pasan perdón, ma ja'ukat, jo'on me te ma lekone, xchi ta yalel. Pero ma yu'unuk ja' ma lek te kereme o ja' ma lek te ach'ixe. Es que ma awu'unuk aba sok. Ay awa'iy ta banti Lamentaciones 3:37 ya yal tey a. Mach'a ya xju' ya yal te ay bin ya xk'ot ta pasel teme ma jichuk yaloj mandar te Jehová. Ma bal ja'uk ya xlok' ta ye te mach'a mero toyol te bintik lek sok te bintik ma lekuk ya xk'ot ta pasele. Ja' ya yalbel abi te spisil bin ya xk'ot ta pasel yu'un nanix jich la sk'anix a te Kajwaltike. Ta banti Salmos. Ya kiltik bael ta banti Salmos. Kiltik bael ta Salmos 139. Y ta banti verso 16. Ya yal tey a, ay ama awa'iyik ach'ix keremetik. Ma ba mukul ta asit te jbak'etal. Te k'alal muken la jkich' pasel. Te k'alal jalbilon ta sk'ubulil te lum k'inale. Versículo 16. La yil asit te jajch ta chiknajel te jbak'etal. Ts'ibabil ta libro awu'un spisil te k'ajk'aletik ku'un te k'alal ma to ayuk ni junuk aje. Ts'ibabil ta libro te bin ya xk'ot ta pasel ta atojole. K'alal ayinat, k'alal ayinat, sna'ojix Kajwaltik a te sok te mach'a ya xnujpunat soke. Ma ba yu'unuk ma to sna'oj Dios. Te ja'ate sna'ojix Dios te mach'a ya xnujpunat soke, te k'alal ja' te ja' in k'ajk'al ini teme mayuk anovio, anovia, sna'ojix Dios te mach'a ya xnujpunat soke. Pasa perdón ya kalbat ini, ach'ix kerem, teme ay anovia yo'tike, teme ay anovioe. Teme ma awu'unuk aba sok me kereme o sok me ach'ixe, tiene que ya me xbajt, ya me yijkitayat jilel. Ya xbajt. Sea que ya xbajt sok yan ach'ix, yan kerem ya xbajt sok. Bin yu'un te jich ya xk'ot ta pasele, porque ma awu'unuk aba sok. Tey abi ja'nix Dios ya sk'ej bael, ya slok'es bael akuxlejal, yu'un jich ya xjul te mach'anix awu'un aba sok ae. Jich la spas te jun misionero. Bueno, jun misionero sok jun misionera te mero a'tejik. Sokinej sbaik, xchebalik ta a'tel ta bayuk ta yalel sk'op Kajwaltik te misionero sok misionerae. Ja' ini jun testimonio me. Ja' te misioneroe la snop ta yo'tan. Ja' ach'ix ini lek yo'tan, lek stalel, wen t'ujbil. Ja' walik te ya xnujpunon soke, xchi. K'ayemonix sok a, ya xwe'on sok, ja' nax yu'un te jmolobajot a'tel, ma ba jnovia. Ja' lek ya kalbe ak'a xnujpunon sok, ya jpas proponer matrimonio, xchi te wa'iy kereme. Sna'ojix te seguro ayixe, ma ba ya snop xan, seguro ayix. Ja' yu'un la yalbe: Kanab bin a, konit ta sti'il mar, xchi, la sman ba jun anillo de compromiso. Bi yu'un, xchi te wa'iy ach'ixe, konik ta ti' mar, yu'un ay me kalbat mero especial bin ya kalbat, la yut te smolol ta misioneroile. Y bajt ta sti'il mar, y k'alal ta malebal te k'ajk'ale, la yalbe: Kanab bin a, ko'tan ya xnujpunotik, xchi, li' ay te anillo de compromiso. La yal te misionere: Mero ma xana' k'inal, xchi. Ma jk'an ya xnujpunotik, ma jmulanat, xchi sk'oblal. Pero bi yu'un si k'ayemotik ta a'tel, jun ya xwe'otik, jun ya xbenotik, jich stukel, xchi, pero ja' nax yu'un ayotik ta ya'tel Kajwaltik, pero ma yu'unuk ya jk'an ya xnujpunotik, xchi te wa'iy ach'ixe. K'eja te anilloe, ma me x-ilinat, pero yu'un ma jk'an a, xchi te wa'iy ach'ixe. Ja' lek ma xajukunix ta k'op, ma xaleonix, ma xawilonix, xchi sk'oblal kereme. Pero bi yu'un si jokbat ta a'tel, jun ya jk'opontik Kajwaltik, xchi. Yal te wa'iy ach'ixe: Ma'uk, xchi, ma jk'an xnujpunotik. Jich yu'un te kereme bajt ta banti sna, sujt bajel, och ta buen ok'el: Bi yu'un a Kajwal, si yakon ta a'tel ta atojol, ya kalbat ak'op, y la jk'ambat kinam, ya jk'ambat xnujpunon sok, y ma ba la awa'bon Kajwal, bi yu'un? Och ta buen ok'el, y och la swayel. Y ta swayich jalbot yu'un te Kajwaltike, jalbot la: Bin ya x-ok'at, xchi la sk'oblal. Yu'un ma ja'uk awu'un aba sok. Chapal ku'un te mach'a ya xnujpunat soke, tojol te ya x-ok'ate, jalbot te kereme. Ja' ini ja' jun respuesta yu'un te Salmo 139:16. Ts'ibabil ta libro te bin ut'il ya xkuxaj bael te jujutul te keremetike. Ya kabat jun ejemplo muy sencillo, me xk'ot ta awo'tan. Yu'un ma jk'an te ka mil aba yu'un te ma sk'anat te kereme o ma sk'anat te ach'ixe. Owol aba ya ka'iy, ya x-ok' te afamiliae, ya x-ok'atix, ya xyal ta depresión, ta buen mel-o'tan, ayat ta estresado ayat. Yu'un laj jun relación awu'un. Yu'un ba jich sk'anoj yo'tan te Diose, ma jichuk, hermanos jóvenes ay awa'y k'ini. Teme ja'at me'il tatilele, jich me xawalbe te alaletik awu'une, te anich'ane, te awach'ixe, jich me xawalbe. Teme ma me smel tanto yo'tan yu'un te bin ma xk'ot ta pasele, teme ma k'ot ta pasele yu'un nix ma ja'uk yu'un a te Diose, teme ja' plan yu'un Diose, seguro ya xk'ot ta pasel, ay awa'iy te voluntad yu'un Dios la kaltik ta sjachibal, te sk'anojel yo'tan Diose, lek, wen t'ujbil, y bin nax yutsil te sk'anojel yo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un ay awa'iy ini, hermanos y amigos, a te bin k'ot ta pasel te banti li' ta banti Salmos 139:16, ay la jun libro ts'ibabil bin nax k'ot ta pasel ta skuxlejal te ants winiketike. K'alal ya xboon ta banti jun conferencia ya kalbe te bayel keremetik te ay nojel te keremetike, ya kalbe te ay tut kerem te a te Pedrito sbiil. Tuto te Pedritoe, 7 ya'bilal te Pedrito, 7 ya'bilal te Pedritoe. Ya jojk'obe te públicoe. Bin abiil, la kut tut kereme, Pedrito, xchi. Bueno. Ya jojk'obe te públicoe. Sna'oj ba Dios kana'ik mach'a xnujpun sok te Pedritoe, sna'oj o ma sna'oj Dios? Sna'oj ba Dios mach'a xnujpun sok te Pedritoe? Sna'oj, xchi te gente. Jich, hermanos. Tuto 7 ya'bilal, pero sna'ojix Dios mach'a ya xnujpun sok. Y jich te ja'at euke. Bin abiil te ja'ate, ach'ix kerem, bin abiil, pero sna'ojix Kajwaltik mach'a a te ya xnujpunat soke, ja' yu'un maliya me te ya xk'ot yorail, ya sta yorail te ya xnujpunate. Teme ka maliye, lek me ya xk'ot te akuxlejal teme ja' ka malibe te sk'uxul yo'tan Dios, te sk'anojel yo'tan stukel te Kajwaltike. Y teme ay anovio o anovia, bajt me sok yan bajt me, yu'unix ma awu'unuk aba sok a, aunque ya x-ok'at yu'un, ka mil aba ta ok'el yu'un, ma awu'unuk aba, tiene que ya xbajt. Teme awu'un aba soke, mayuk mach'a xju' ya spojbat, ma ba ya xbajt, tey ya xmamalubat sok a, como awu'unix aba sok a, jich chapal yu'un te Kajwaltike. Ja'nax yu'un te, hay veces te ach'ix keremetike, jich bit'il te Pedroe, te Pedroe kerem Pedro, muk'ix te Pedro, ma ba Pedritoix, muk'ix te Pedroe. Te Pedroe yaloj Dios, Pedro ya xnujpon sok María, xchi te Diose. La bal awa'iy, Pedro ya xnujpon sok María, jich la yaloj Dios. Ja'nax te Pedroe, como ma smalibe te sk'uxul yo'tan Diose, te Pedroe ya sle snovia, ja' ya snoviain te Juanita. Laj abi snovia sok jun cheboxe u, laj abi yal te Juanitae: Pason perdón Pedrito, ma xnujpunotik, yu'un ay mach'a la jmulan yan. Y yal te Pedroe: Ay Kajwal, bi yu'un a, porque bi yu'un awijtayon, si ya kabat tiempo, ya kabat nichim, ya kabat chocolate, ya kabat peluche, bay bin ya kabat, bi yu'un te awijtayone. Yal te Juanita: Pasa perdón Pedrito, ma ja'ukat, jo'on te chopolone, xchi te Juanita, y ya xbajt te Juanitae. Y te Pedrito yo'tan smil sba yu'un, mero ko'tan xlajonix, ma xtunon aka'iy. Ch'aban Pedrito, ja' awu'un aba sok, ja' te awu'une María, te awu'un ja'ate. Y jich yaloj Dios. Y te María euke, te María euke, ach'ix, buen t'ujbil ach'ix te Maríae. Ya xmulan te yu'un yan kerem, Mateo sbiil. Snovio sba sok, novia sba sok tiempo, snovio sba sok, spasik planear xnujpunik. Pero te Mateoe ya sle yan yinam. Ya xch'ayut jilel te Maríae. Y te Maríae ke yal: Ay Kajwal, bi yu'un a, x-ok' te Maríae, yo'tan smil sba, yo'tan yuch'ix gramo sone yu'un, yo'tan sjipan sba ta te' yu'un. Ch'aban María, ma awu'unuk te Mateoe, Pedrito te awu'un ja'ate. Ya xk'ot ta awo'tan. Buen claro ya kalbat ya xk'ot ta awo'tan a te bin ut'il ay a me kuxlejal ine. Te mach'a bajte yu'unix yor sk'oplal xbajt a, te mach'a jule lek ay. Teme bajte yu'unix mayuk bin ora ka jokin aba sok a. Ja' yu'un te ya jch'uuntik Kajwaltike, ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike, ja' ya kaltik abi: Kajwal, ja' ana'oj mach'a ya xnujpunon sok, teme bajte yu'unix ma awu'unuk aba sok a, aunque ka mil aba yu'un, mayuk bi xk'ot ta pasel. Ja' yu'un ini, te fundamento ini ay ta banti Génesis, ta banti Génesis capítulo 2. Ya kiltik bal tey a te Génesis 2:18. Yal tey a, la yal te Jehová Dios: Ma lekuk te stukel ay te winike, ya jpasbe snujp te ya skoltay sba soke, xchi te Kajwaltike. Ay awa'iyik ini te Adán, ma ba yak slebe yinam te Adáne. Ma ba ya yal: Kajwal, a'bon kinam, ma xchiuk te Adáne. Ta a'tel te Adán, ta ya'beyel sbiil te chambalametike, ay ta banti jardín de Edén, contento ay te Adán ta banti jardín de Edén, contento ay tey a. Ma ba yak slebe yinam. Ja' la yil Dios te ma lekuk te stukel ay te Adán, ya jpasbe snujp te ya skoltay sba soke, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un teme ja'at ka le te ja'ate, ma ba lek a xk'oat. Ma xalejix. Ja'nax beenan, a'tejan, k'ayojinan, ch'uuna Dios, te mach'anix awu'un aba sok a ya me sta yorail te ya xk'ot te yak ata abaik sok. Te Pedrito sok María seguro ya xnujpunik porque jich la yal stukel te Diose, Pedrito y María. Bit'il ya sta sbaik. Majliya, ya me sta yorail te bin ya sta sbaike. Aunque ma ba ya sle te Pedroe, aunque ma ba ya sle te Maríae, Dios nix ya xchajpan te bin ut'il ya sta sbaike, ya xk'ot sta sbaik, ya xk'opojik, y mero buen ay sbujts' ya xk'ot ta yo'tan te sk'opike. Como yu'un sbaik awa'iche. Y te María ma ba ya xbajt, te Pedro ma ba ya xbajt, ya xnujpunik hasta que ya xmamalubik bael, porque ja' k'otix ta pasel te sk'anojel yo'tan stukel te Kajwaltike. Te voluntad yu'un Dios, te sk'anojel yo'tan Dios, ma ba ya yak'at ta ok'el, ma ba ya yak'at ta mel-o'tan te sk'anojel yo'tan te Diose. Lek ya xk'ot stukel te sk'anojel yo'tan te Diose. Ja' sk'oblal abi, hermanos y amigos. La yal te Jehová Dios: Ma ba lekuk te stukel ay te winike, ya jpasbe snup te ya skoltay sba soke, xchi. Como te chambalametike ay snupik stukelik, elefante sok elefanta, te uch sok tat uch, me' uch, tat chij y me' chij, pero te Adán mayuk stukel. Ja' yu'un la yal te Kajwaltik: Ya jpasbe snup. Ta versículo 21. Ja' yu'un te Jehová Dios la yak'ubuk swayel te Adán. K'alal wayalix a la slok'esbe sch'ix smoch bakel sok la smakbe te banti la slok'ese. Och ta cirugía te Adán, ma ba jojk'obot banti ka mulan awinam, ma ba jojk'obot. Otsbot swayel, ch'ayal yo'tan a, lok' te smoch bakel y jich ju' te antse. Ay bayel yal chi te jun hermano, yal: Jo'on hermano, ma xnujpunon, ma jk'an xnujpunon te jo'one. Ma jk'an xnujpun, jich ini, jich xbon ini, xchi me yal. Ma liya me. Aunque ma xak'an ya xk'ot ta pasel te voluntad yu'un Diose. Ta versículo 22 ya yal, ta versículo 22: Te Jehová Dios la spas ta ants te jch'ix smoch bakel, la yik' tal ta stojol te winike. Ja' me principio yu'un abi te relacione. La yik' talel, la yik' tal ta stojol te winike. Ma ba ja' te Adán ba sle te Evae, ni ja'uk te Eva la sle te Adane, sino que ja' Dios te la yik' talel te Eva, la yik' tal te antse, la ya'be yil te Adane. Ay awa'iy versículo 23 ini, buen t'ujbil, primera poesía yu'un antsetik, ay awa'iy ini, keremetik, primera poesía ta sjachibal balumilal. Ahorita bayel poesía ay k'ayojetik yu'un antsetik, pero te primera poesíae ja' la yal te Adán. Te primera poesía la yal te Adán, te primer buen chajpanbil k'op la yal te Adane, como la smulan, como yu'un sba sok awa'iy che. K'alal ka jak' ataj aba sok te winik te awu'un aba soke, o te ants te awu'un aba soke, buen t'ujbil kawil, buen t'ujbil kawa'iybe te sk'ope, ya xk'ot ta achikin te sk'ope, ya xk'ot ta awo'tan te sk'ope, como awu'un aba sok che. Ma ba puro tsajbil k'op kawalbe, ma'uk, k'alal xk'opojat ya smulan te ak'ope, ya smulan te bin kapase, como awu'unix aba sok a. Jich la yal te Adane, k'alal la yil te Evae, jich la yal te Adane: Ja'ix jbakel te sbakele, xchi. Ja'ix jbakel te sbakele, sok jbak'etal te sbak'etale, ja' ants sbiil ya xk'ot como lok'em tal ta winik, xchi te Adane. Este es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne, una unión, comunión perfecta. Ilawil, hermanos y amigos, ay awa'iy ini teme ja' sk'anojel yo'tan Diose, te awiname, te ach'ix ya xnujpun soke, kakanantay, kawil, kamambe sk'u', kawa'be swe'el, kawa'be desparasitante, kawa'be vitamina. K'alal xmoj ta carro, kajambe spuerta, mojan kawut, como ja' awu'un aba sok che. Ja'nix te ants euke, ya schajpanbe swe'el te smamalale, wen chapal sk'u' yu'un, ya yil, teme ay banti ay echan te ya spoxtay, ya yil, lek yo'tanik te ants eke, lek yo'tan, lek ya yil sbaik, ay awa'iy banti ya xtal me k'ope, mayuk k'op, hermanos y amigos. Teme ja' te sk'anojel yo'tan te Diose. Yan te ma awu'unuk aba soke, aunque kak'uxultay, aunque mero lek kawalbe sk'oblal, aunque kawilbe swe'el, ya mayuk bi ya'il la ya'iy. K'alal kawalbe, pero si la jkanantayat, la jk'uxultayat, ya yalbat, yu'un bal la jk'ambat, xchi me. Yu'un bal la jk'ambat te kak'uxultayone, melenix a, manchuk la jk'ambon a. Ay razón awu'un. Ja' yu'un ya xbajt como ma awu'unuk che. Ta mach'a yinam te ajokineje, ta mach'a smamalal te kawuts'ubeyeje. Si ma awu'unuk aba sok, yan mach'a chapal sk'oplal xnupun sok, yan mach'a xnupun sok, jich te ach'ixeke. Ya sk'an kawil aba ach'ix. Ja' yu'un tey ach te ya jkanantay jbatike, teme kak'an te kamalibe te sk'uxul yo'tan te Diose, maliya. Pero teme ay ma k'ot ta pasele, ma me xamil aba yu'un. Ach'ix kerem, ma me xamil aba. Como ay mach'a mero makal sit ta una vez. K'ax enamorado ay, k'alal ma xk'anot, ya sjijpan sba ta te', ya yuch' te veneno, ay xan bin yuch' xan te wa'iye. Mero o'ol sba te pobre kereme, pobre ach'ixe, ach'ix to ya xcham bajel. Yu'un ma la sk'an smalibe te sk'uxul yo'tan Dios, ma la sk'an smali te voluntad Dios. K'alal ma ba k'ot ta pasel te bin ya sk'ane, ja' yu'un yo'tanuk ya smil sba. Teme ma xak'anone, ja' lek ya jmil jba abi, xchi me. Teme ma xak'anone, ja' lek ya jmil jba. Chajpajix problema. Skaj te ma ach'uunej Dios, skaj te ma ba axi'oj Dios, y ya xbajat ta ch'ayel sbajtel k'inal, porque la amil aba ja'at nix. Hermanos, te jayeb ya ayexe, k'alal ay mach'a ya smil sba, ay ach'ix kerem ya smil sba, ya yalbonik: Ba pas a predicar, hermano, xchi. Bin ya kal. Bin ya kal ya jpas predicar te ya jalbon ka'ya, bin ya kal. Ja'nax ya jmech' te familiae, ay smuk'ul awo'tan. Bin ya kutik, k'otix ta pasel. Ach'ix kerem, le' ayex te ay video ini te jayeb me'il tatil. Teme awu'un aba sok te ach'ixe, teme awu'un aba sok te kereme, mayuk mach'a xu' ya spojbat. Ma ba ya xbajt. Tiene que ya xjil. Ma ba ya xpejk'aj yo'tan, ma ba ya xchebaj yo'tan. Ya xnupunat sok. Ma ba puersa kakanantay. Ma ba xtik'etat ta spat. Y lek te kuxlejale, buts'an te kuxlejale, t'ujbil te kuxlejale. K'alal ja' ka malibe te sk'anoj yo'tan Diose. K'alal ja' ka pas sk'anojel awo'tan ja'at, ay problema ya xtal. Bayel bin wokol ya xtal, como ja' la apas te sk'anojel awo'tan ja'ate. Ja' yu'un teme ay anovio, ay anovia, teme awu'un aba soke, ya me xnupunat sok. Teme ma awu'unuk aba soke, tiene que ya xbajt. Tiene que ya yijkitay ta jilel. K'alal xk'ot ta pasel ma me xamil aba. Y teme mayuk anovio, mayuk anoviae, k'oponbeya Dios. Kajwal, kanantaybon te banti ay te kiname o te jmamalale, ya jna' te ayix. Ayix, ma jna' banti ay, pero jna' Kajwal, ana'oj te ja'at te banti ay. Kanantaybon a Kajwal. Ay bit'il ya xch'uunat Kajwal. Yak ak'opon Dios, yak ak'oponbe Dios, aunque ma xana'be sba, aunque mayuk awiloj, yak ak'oponbe Dios. Como te mach'a xnupunat soke, ma jichuk te bit'il anopoje, ma jichuk te bit'il amulane, ma jichuk te bit'il awayichtayoje. Ma xawil, ma xana'. Pero k'alal ka taj aba sok, k'ax t'ujbil, k'ax lek awil, k'ax wen a stsak sba te ach'ulelike. Wen chikan ta a'yel te awu'unix abaik ae. Ya xchiknaj yak awa'iy porque kawil te ja'nimat a te sk'anoj yo'tan Diose. Ch'uuna Dios. K'opona Dios. Ak'beya ta sk'ab Jehová te be awu'une. Y ja' me ya spas stukel te Kajwaltike. Chapalix yu'un te bit'il xkuxajat bael. Chapalix yu'un te mach'a xnupunat sok. Pasa favor, ma xamil aba. Buen t'ujbil te kuxinele. Wokol yal Dios. Yan to vuelta.